Благотворительный фонд «Инсан» в Шамильском районе. Добро есть. Нилъехъе жакъа вачӀун вуго ГӀасаб росдал имам Сайфулла къади, гьев вуго доб «Инсанил» абураб благотворительный фонд гьечӀищха гьаб, гӀадамазе кумек гьабулеб. Гьелъул фондалъул районалда вугев вакил вуго гъозул, цинги гьас бицинаха жинда хӀалтӀиялъул. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ХӀурматияб Бакълъадил росдал жамагӀат, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Нужеда рагӀичӀеб жо гуро, рагӀарасе пайдаялъеги букӀине, рагӀичӀес гьелдаса мисалги босизе, цо дагьаб жо бицине бокьун буго. Нилъеда тӀадаб закагӀат, нилъеда тӀадаб мискинзаби хьихьизе, нилъеда тӀаде бугелъул садакъаялъул хӀакъалъулъ цо дагьаб жо бицина. Щай абунани, щивав чи вижун вуго жиндиего гӀоло гуро жинда аскӀоб бугел гӀадамазе пайдаялъе. Гьаб кӀкӀалахъ жаниб Аллагьас вижун вуго мискинавги бечедавги чи, мискин чи вижун вуго бечедазул къадаралда. Гьагъал бечедал чагӀияца жинца кьезе кколев чияс закагӀатги кьолеб бугонани, жинца садакъаги кьолеб бугонани, гьагъав мискин чи кивниги хутӀуларила. Аллагьас данде цӀан бащад рижун рукӀунила гъоз хьихьизе рукӀинеха. Гьелъ нилъеда тӀадаб буго щивав чиясда, диналъул вацал, мискинавги факъиравги чи хьихьизе вукӀине. Гьедин нилъеца гьелда бан гӀуцӀун буго нилъер районалда «Инсанилан» абураб фонд. Жакъа гӀунцӀараб жоги гьеб гуро. Нилъеца жакъа гьелъул бицананиги, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасул заманалъ гурищ гӀуцӀун букӀараб Байтулмал? ГӀумар асхӀабас гурищ Мадинаги сверун, мискинал чагӀи щал ругел, ракъарал чагӀи щал ругел абун, щибаб бакӀалде жаниги ваккун, бугищ абун, жинцаго жиндир мугъзада бачун, харабги ролъги гъой мискинал къоролзаби хьихьун ругел, къоролалъул лъимал хьихьун ругел, къоролалъул рокъобе щвезабураб. Гьединго Макка-Мадиналда гурищ гӀуцӀун букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул наслу батаниги, гъозул агьлу-байталъул чагӀиязе кумек гьабулеб, ГӀусманияб давлаталъул заманалъ гьал ханзаби тӀаде рачӀиналде цебего гьедин гурищ гӀуцӀун букӀараб? Шамил имамас, къуддиса сирругьу, нилъер Дагъистаналда гурищ гӀуцӀун букӀараб? Нилъеда киназдаго лъала, къуддиса сирругьу, нилъер Бакълъухъа кӀудияс гурищ абулеб букӀараб, щивав чияс жиндир кисине 10 гъурущ бачӀанани, цо гъурущ садакъаде кьейилан абун. Гьелдаги нахърилълъун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر عظيم». Щив чи, жоца садакъа кьолел гӀадамал, бихьинал руччаби, гьел чагӀиязе Аллагьас цӀикӀкӀинабизе буго, гьел чагӀиязе Аллагьас кьезе буго, жодоца Аллагьасе гӀоло садакъаде кьурал чагӀиязе Аллагьас цӀикӀкӀинабизе буго абураб магӀна. Аварагасул хӀадис гурищ бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб: щив чи вугонаниги жинца гӀицӀго бугев чиясде кумек гьабун ретӀел кьун, гьев чиясда Аллагьас тӀад ретӀизе буго алжаналъул гӀарац-меседалдасан ретӀел. Щив чи вугонаниги жинца мискин чиясе тӀагӀам кьун, Аллагьас гьесда кваназабизе буго алжаналъул пихъаздасан пихъ. Гьединго гурищ аварагас абулеб бугеб, щив чи вугонаниги жинца къечарав чиясе лъим кьун, гьедигӀанги дагьаб жоха, къечарав чиясе лъим кьун, Аллагьас гьесда гьекъезабизе буго алжаналъул лъимаздасан бищун татуяб лъимилан абун. Анасидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, садакъаялъги, силату рахӀмуялъги, гӀагарлъиялда гьоркьоб рокьи-хинлъи гьабиялъги, садакъа кьеялъги Аллагьас нилъ цӀикӀкӀинарула, нилъер гӀумруги, нилъер балагь-къварилъиги нахъе чӀвала. Гьединго цоги хӀадисалда абулеб буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги жинца садакъа кьун жакъад яги къаси, радал садакъа кьунани къоялъ гьев чи цӀунизе вуго фужаат, тохлъукьего хоялдасанги, Аллагьасдасан гъапулго хоялдасанги, хӀатта жив къватӀив вахъараб мехалъ борхьица хӀанчӀиялдасанги жив заралалдаса Аллагьас цӀунизе вуго. Къад кьунани, къаси кьунани рогьизегӀанги цӀунизе вуго. ГьедигӀан жиб хирияб жо бугелъул садакъа, Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж гурхӀейила ракьалда ругезда, нужеда зодов вугев БетӀергьан гурхӀизе бокьун батанани. Нужеца нужеда аскӀор ругел мискинзабазе садакъа кье, Аллагь нужеда гурхӀизе бокьун бугев ватани. Цоги аварагасул хӀадисалда абулеб буго, щив чи вугонаниги жив гурхӀуларого, жинда Аллагьги гурхӀизе гьечӀо. Авараг гьедулев вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Валлади нафси биядигь», дир напс кодосев Аллагьас хӀедун гьедула, Аллагьас лъезе гьечӀо жиндир рахӀмат, жиндир РахӀим абураб жиндир цӀаралъул гурхӀел гурхӀулев чиясда жаниб гурунани. Гьедин абураб мехалъ асхӀабзабаца абунила, ниж киналго гурхӀулел руго гури, Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абунила гьеб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж гурхӀулел руго нужер гӀагарлъиялда, нужеда аскӀов вугев мадугьаласда, нужерго чиясда. Нуж гурхӀейила кинабниги халкъалда, нужеда аскӀор ругел гӀагарас балагьичӀого, гӀунтӀараб балагьичӀого нуж киназдаго гурхӀанани, нужеда Аллагь гурхӀизе вугилан абун. Аллагь нилъеда гурхӀаги, диналъул вацал. Гьанже гъоб кигӀан халалъун бугони къокъаб къагӀида гъолъул гьабулеб тадбиралъул бицина. Нилъеца шукру гьабе, кьейилан абул абизе нилъеда аскӀов чи вачӀине кӀолеб. Кьолеб кьезе Аллагьас нилъер кисине цо гъурущ батани, 10 гъурущ батананиги тун бугеб. Гъоркье кколеб квералдаса гурищ бугеб аварагасул хӀадис, тӀаде ккураб квер лъикӀ бугилан абун. Нилъеда кьезе, кьейилан абун аскӀов чи вачӀунеб къагӀидалда нилъ лъараб шукруги реццги буго БетӀергьанасе. Зулму гуро, хӀал гуро цо-цо чагӀиязда мажгиталъе бата, мадрасаялъе бата, мискинзабазе бата гьабулеб хӀалтӀиялъе гъурущ кье абураб мехалъ мекъи бихьула. Гъолдалъун гурищ Аллагьасул ццин, аварагасул хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца садакъа кьунани, Аллагьасул ццин бахъиялдаса нуж хвасарлъизе ругилан абун. Гьединаб къагӀидалда, гьеб Аллагьасул каламалдаги, аварагасул хӀадисалдаги, лъикӀал чагӀиязул амруялдаги нахърилълъун, АхӀмад афандияс, къуддиса сирругьу, нилъер Дагъистаналда гӀунцӀулеб буго «Инсанилан» абураб гурхӀел-рахӀмуялъул фонд. Гьелъул хӀалтӀиги буго щибаб Махачкалалда бищун кӀудияб, гъолдасан щибаб районалда гъолъул вакилги вихьизавун гьеб гӀуцӀулеб буго. Гъура ругел чагӀияца, Махачкалда ругел чагӀияца гъози кумек гьабизе, нилъер районда ругел чагӀияца нилъер районда ругел гӀадамазе кумек гьабизе букӀинилан абун. Жакъа Аллагьасда рецц буго, нилъер кисине дагьаб бугонаниги, нилъер магӀишат кьун буго Аллагьас. Щай абунани, кваналеб жоги, ретӀулеб жоги, кинабниги жо цо хӀалалда буго, кигӀан мискинавилан абурасулги, бечедавилан абурасулги. Нилъер кисиниса гъурущ унеб буго, терминалилан абулеб жоха, телефоналъ кӀалъалеб жоялде. Телефоналъ кӀалъалеб жоялде данде кьунги рехула гӀарац. Имсуда гьарунги рехула гӀарац, эбелалда кье абунги рехула. Нижер дуба мажгиталда цебе бараб терминалалда жаниб, лъагӀалила жаниб рехун батана 500 000 гъурущ. 500 000 гъурущалъул 10 процент гурищ 50 000 гъурущ. Гьеб 50 000 гъурущ бегьуларищ мискинасе, пакъирасе, рукъ бухӀарасе, цо имаха росулъ гьечӀонаниги, аскӀобги росулъе кьезе букӀине. Гьебго жоха нужер гьанибги. ГьечӀилан абун дица нижер гӀолохъабазда абураб жо бицунеб буго. Дун гӀолохъанчиги вугила, дие тӀаде харжги пенсияги бачӀунеб гьечӀила абулеб буго гъов чияс. Гъов чияс цӀалеб буго хъалиян 120 гъурщиде бугеб, гъолдаса тӀадехун бугеб. Теха гъос гъоб 10-ги 20-ги цӀазехъин бугелъул моцӀида жаниб, 10-ниги пачкаха. Гъолдасан цо 100 гъурущ моцӀида жаниб гъоб байтулмалалъе, гъоб «Инсанилан» абураб жоялъе кьезе бегьиларищ? Гъодинго дица дуба абураб жо букӀана гъоб гӀаракъи гьекъолел чагӀида, дуца гьекъолеб буго 500 гъурщиде бугеб гӀаракъи. Гьебги дуца моцӀи жаниб 25-ги гьекъолеб буго. Гьелъулги цо шиша гьекъечӀого тун кьезе бегьиларищ? Нилъ Аллагьас лъикӀ тара меха, нилъер боцӀиги гьалда баракатги лъезе, нилъер тӀаде балагь-къварилъиги нахъе ине, нилъеца гьеб садакъа гьабизе ккола, диналъул вацал. Гьеб тадбиралда гӀуцӀун буго районалда гьеб фондилан абураб жо. Гьелъул къелеса вас вуго гӀарац босулев, кассирги, гьелъул хӀалтӀиги гьабулеб, щивав чияс гӀарац тӀурав чиясул квитанцияги кьолеб, моцӀрол ахиралда къватӀиб чӀвалеб, хъарщиялда тӀадги чӀвалеб, гьаб пуланаб жо бачӀана гьаб росулъа, пуланаб жо кьуна гьаб пуланав чияс абун. Жакъа мисалалъе босани, анкьал цебе гьоориб бухӀун буго мина школадиги учительницалъул лъабго лъимерги, тӀад ретӀараб ретӀелги, гъой чӀужуги, росги гьадин къватӀир рочӀун руго, щибго жо гьечӀого. Гъодин абураб мехалъ, дой учительницалъул хӀалтӀулей чӀужу йикӀун йиго, гъой гӀаса-гӀаса школалда ругел учительзабаца бакӀарун батана дида гӀарац дуе кьезе ине ругилан, битӀулеб бугил абун, гъодинго гьолокьги батана. Гъодинго гьанже жакъа рузманалдаса хадуб кӀигоялда гьори инилан вукӀан дун, Гьаб нилъеца гӀадамаца кьураб хӀебдаги гьолокьги арал рузманазда данделъи гьабун ва бакӀарал тӀасан цо 10000 гъурущ гъобги лъела, гьаз кьурабги кьела. Гьаб районалда ругел гьадин инсаналъе кумек гьабурал чагӀазул рахъаласан дуй мина бухӀарал чагӀазе кумек бугилан абун. Гьагъанаб къайдалда гӀуцӀулеб жо буго, ункъо-щуго-анлъго чи, гьелда гьоркьовги вугев, цо чияс кверщелги гьабулареб, щибаб моцӀида жани къватӀибги чӀалеб, гъолъи дугӀа-алхӀамги гьабулеб, гьединаб къайдалда гӀуцӀун буго, диналъул вацал. Гьелъ нужер гьанибги жамагӀаталда гьари буго, хасго МухӀаммад Расулилдаги, гьаниб цо чиги вихьизавун кьезе бокьарав чияс инсаналъе, гьеб байтулмалалъе районалда гӀуцӀулеб, гьелъие 100 гъурущ батани, 200 гъурущ батани гьас кьезе, гьас вихьизавурав чияс гъуве гъува Къелиса МухӀаммад, гъоб авал мажгиталда будунлъунги вугев, гъоб хатму цӀалулел рукъалда жаниб буго гъолъул офис бихьизабураб, жаниб гӀодов чӀолеб бакӀха инсаналъул, гъов чиясухъе кьезе, гъос квитанцияги кьезе, щибаб жо, щибаб моцӀрол ахиралда отчетги гьабизе, гьелъул дугӀа-алхӀамги гьабизе. Аллагьас нилъее квербакъаги, Аллагьас нилъ кьолеллъун таги, Аллагьас нилъеда тӀаса балагь-къварилъи нахъе босаги, нилъер чӀахӀиял чагӀазулги вализабазулги баракат-шафагӀаталдасан жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги нилъ махӀрумги гьаругеги. Ахиралдагиха, МухӀаммад Расулидан балеб букӀана, жакъаго бегьилародай кисиниб гъурущ бугев чияс байбихьи гьабун букӀине рузман къоги бугелъул, къватӀив цо чиги тун нахъе унев чияс жиндихъ рес рекъараб куцалъ, 10 бугес 10, 20 бугес 20, 30 бугес 30 гъурущ кьезе букӀинилан абураб пикруги ккун букӀана. Аллагьас нилъ балагь-къварилъиялдаса цӀунаги. Баркала. Аллагь разилъаги. Нилъецаги гьеб гӀуцӀулев вугеб фондалъе нилъехъа бажарараб кумек гьабизе ккелаха нилъецаги. Гъоб цохӀо росулъе гьабулеб жо гурелъул, нилъер росулъ къварилъи ккараб мехалъ, нилъехъа чиясеги гьабизе бугелъул гъоз кумек. БатӀалъи гьечӀо, цинги Аллагьас гьеб гьабулеб хӀалтӀиялъ Аллагьас кверги бакъаги, нилъецаги жакъа дова кӀалтӀа чагӀиги тун, рес бугес садакъа кьезе буго, иншаллагь.